Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо. Биһиги Ксенофонт Шуткин аатынан норуоттар доҕордоһуулара түмэл үлэһиттэрэ биһиги экспонаппыт туһунан тахсыбыт мөккүөргэ маннык харданы биэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук ахсынньы 4 күнүгэр үүтээн кэпсээннэрэ диэн НВК хаҕатаххыбыт биэриигэ Емельян Сааскай аатынан түмэл археология этнография халаатын халайааччыта ата биллиилээх этнограф Попов Василий Васильевич биһиэхэ баар дурба батас экспонаты бу батас буолбатах, бу батыйа диэн этэн турар. Ону элбэх республика олохтооҕо иһиттэ. Онуоха биһиги бэйэбит ону кытта сөбүлэспэппит диэммит этээри, онно тоҕо оннук киирбитин билигин быһаарыахпыт. Ол курдук хахаҕата биллэрин курдук батыйа ити я эбэтэр я диэн сыһыарыы хаамаары кыччатан этэри көрдөрөр предметкэ холобур кытыйа улахан кытаҕы кытах онтон буоллаҕа кырата кытыйа диэн буолар ини үрэх холобур үрүйэ кыра үрүччэни үрүйэ дииллэр быһаҕы холобур эмиэ быһыйа дииллэр холобур быһычча эбэтэр быһыйа ити холобур кыра кээмэйдээх буолла даҕаны иннинэн этэллэр инньэ гынан буоллаҕын бу биһиэхэ бу көрдөрүүгэ турар бу батаспыт бу чахчы батас кини ханан да батыйа буолбатах тоҕо диэтэххэ бу кээмэйэ улахан эбит холобур аҥардас кини бу биитин уһуна 84 сантиметр манныгы көрөн туран биллэн турар биһи өбүгэлэрбит бачча аарым улахан хэби көрөн туран батыйа диэбэтэх буолуохтаахтар биллэн турар онно бу санан Ньурба кырдьаҕастара даҕаны Молдоон кырдьаҕастара оннотон биһиги учуонай ытыктыыр киһибит Степан Уткин холобур бу эп туһунан ыстатыйа суруйан турар онно кини батас суолун хонордоон диэн ким даҕаны батыйа диэбэт бу тугу онно ол иһин буоллаҕына то аха били тылын тылынан аха өйдөбүлүнэн даҕаны бу ханан даҕаны батыйа буолбата биллэр онтон биһиги мэлдьи дьон кэпсиирбитигэр оттон бэлиэтээн этэбит бу батас кини кырдьык оҥоһуута буоллаҕына тас быһыыта таһаата кырдьык батыйаны майгынныыр ити аттыгар турар батыйа холобур онно гынан баран кини ити улаханынан бу кээмэйинэн ыйааһынынан кини буоллаҕына кинини өссө биирдэ тоһоҕолоон этэбин биһиги урукку өбүгэлэрбит ханан даҕаны батыйа диэбэтэх буолуохтаахтар ол иһин ол иһин биһиги батас онно дурба батас диэммит ото бу тоҕо дурба диэний бу Эдуард Карлович Пекарскай онтон словаригар тылдьытыгар урулла сылдьар туох диэн дурба диэн улаата аарыма улахан диэн суолталаах онон бу батаска буоллаҕына бу сыһыарыы дурба диэн барытынан бассар иннэ диэн биһиги бу убаастабыллаах Василий Васильевичка этиэтибит эн бу бэйэҥ илэ кэлэн көрүөххүн наада биһиги түмэлбитигэр бу батаһы анна чахчы тэҥнээн көр чахчы бу батас буолар дуу батыйа буолар дуу диэн биһиги ханыырбытынан туох баар источник эрдэринэн бу биллэн турар ханан да батыйа буолбатах бу батас.